Chicos, vamos de viaje a Galicia. Estamos yendo a Galicia, mirad esto, Mirad qué preciosidad. Chicos, nunca había visto algo tan verde. Estoy súper feliz. Es que, mirad eso, por eso. No sé si lo llegáis a ver, pero es una preciosidad. No sabéis lo verde que está Galicia. Y todavía no estamos en Galicia. Son literalmente 10 horas en Galicia, o algo así, para llegar. Y vamos a Ourense, vamos a visitar un pueblo de Galicia. Vamos. Chicos, y vamos como una... José, para, que estás grabando. Vale. Hace 12 grados, lo que me indica el coche, ¿verdad? Claro, vamos a ir a la playa. Sí, claro, a la playita. Vale. ¡Qué gana! También iremos a aguas termales, porque es que, chicos, 12 grados. Y mira que por favor, qué monada. Y mirar eso, es que si pudieras ver eso. Vamos a ir al Gran Cañón del Sil. ¿Eso qué? Que ya mandará bien. Preciosidad, chicos. Y en una hora nos vemos allí en Galicia. A ver, no acabamos de comenzar el viaje. Hemos comenzado ya. Comenzamos No, comenzamos el domingo, ¿no, mamá? Comenzamos el domingo, creo. Y chicos, vamos a Galicia. Y todavía no estamos en Galicia. Entonces, vamos a el primer pueblo de Galicia. Adiós. Galicia. Buah, es que hemos llegado a maldita Galicia. Buah, es que tienes que ver esto. No sé si lo veis, pero si lo veis, está todo muy verde. Ahora mismo no hay montañas, pero las montañas están perfectas. Ahí hay una, Mirad. No sé si se ve la montaña o se ve algo. Yo creo que no sé. Pero hemos llegado a Galicia y llevamos aguas termales. Porque hace maldito 13 grados. Hace un poco más de calor que antes, pero vale. Y está lloviendo. Y voy a enseñar cosas en Galicia, literal, voy a enseñar cositas. ¡Qué virgen! Frío. Te entiendo, José, sí hace frío, estoy grabando. Dios, ¿Qué te postal, tío? qué monada. Estamos en Galicia. No, el GPS se ve blanco en la tablet. Se ve blanco. Sí, aquí podemos parar. Mira, chicos, qué preciosidad. Chuchurú. Aquí tienes que tener cuidado porque las piedras tienen musgo, ¿vale? Parecen hierba, A ver si se está el coche por abajo. Hombre, yo creo que sí, Está fuera de la carretera. Y esta que hacíamos. A ver, bueno. Esto es lo que comen los cerdos. ¡Guau! ¿Qué dices? Mamá. ¡Guau! Madre. ¡Oh my God! Chicos, esto es Galicia, Que sepa, hija. No es editor, Es Ahí que viven los pitufos, ahí debajo. pitufo, claro. Mira, ¡Ay, qué verdad! ¡Qué emoción! Son frutos secos. Y pero ahora no te lo comas, lleno que Una sequita por todo. Uy, madre mía. Yo le tengo unas con los bichos, anda que tiene que haber poco, Dame mi móvil, anda. Chico, tío, qué vistas, ¿no? Ah, Oh my God. goterón en toda la cara. Hombre, ya ves.
Qué gráficos más malos, tío, de la tablet, ¿eh? Pues si pudiera ver esto más. Que tiene unos gráficos muy malos estos. Chicos, en la vida real se ve mejor, ¿eh? En la vida real se ve mejor. Ahora en las cámaras que se ven muy poti. Es más bonito de lo que parece. Con vuestro... No, está lloviendo, ¿eh? Como me entra agua en la cámara. Es que no se ve igual. Está ¿no? bien, Es ¿eh? niña. Es que es verdad, no se ve igual. Se ve de una manera distinta. Nah, es que la cámara, tío. Chicos, Pero no tiene nada que ver, ¿no? Chicos, de verdad, la cámara se ve fatal. Literalmente con los ojos humanos se ve mucho mejor. De verdad, chicos, se ve mucho más verde, se ve más mejor. Para que se vea todo mejor. Es que no se ve Os lo juro, chicos, que se ve muy mal, pero la vida real esto es una delicia, ¿eh? Uf, eso da miedo, ¿eh? A lo mejor roza uno con una planta y te un poquito... Sí, gota. No. Ponte. Está lloviendo, Una ¿eh? bellota. Fotito. ¿Ven? Y hay casitas. Mirad qué casitas. Más moras. Es que el puente yo creo que ya ¿Qué es cae. esto, tío? ¡Qué Gire ahora a la preciosidad! derecha. Después gire a la derecha. Voy con las Google. Mirad, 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 mirad qué preciosidad. Está aquí. Vámonos por este lado. ¿Y dónde va el coche? Yo aquí. Me sea pegado a un lado a otro. Y vamos a bañarnos en aguas termales. De media vuelta si es posible. Cosa divina, estamos perdidos, ¿verdad? Sí, vamos. Yo creo que estamos perdidos, ¿eh? No sabemos dónde estamos. Como que un avispón asiático. No sé dónde estamos. Pues sí, un poco en la nada, ¿no? El aparcamiento pone que está ahí. Sí. Aparcamiento. Aparcador. Buah, mirar, ¿eh? Esto está precioso. Qué preciosidad. Por aquí eso supone. Sí. Hay 121 kilómetros, ¿verdad? Buah. ¿Allá para dónde? ¿Para el puente? Vamos a ver. ¿Qué hay? En Galicia, ¿eh? Mirar qué maldita preciosidad. No me creo que exista esto, ¿eh? ¿Habéis visto esto tan verde? Y es que esto no es normal. Luego una planta está marrón y todo de tanto llover. Pero vamos. ¡Guau! Una granja. Mirad, chicos. Plantitas por aquí. Mirad eso para ir para abajo. Da miedo, ¿eh? Da miedo. Da miedo. Chicos, estamos en la nada porque no hay carteles ni donde estamos. Habrá uno como mucho. No hay ninguna persona. Es que lo podéis ver. Es que lo podéis ver que no hay ni una persona y ni un animal. Como muchos pájaros. 3 minutos andando. Pues aquí perdidos. ¡Dios, qué precioso! ¿Qué es eso que está colgado? ¿Había escuchado al pájaro? Sí, tío. Vamos a investigar un poco. Me he cagado, mamá, me he cagado. No, Decía que aquí no había animales ni nada. Me he cagado. Chico, vamos a ver. Ya está, ya 4 minutos. 5. ¿Escucháis? Pero al revés, amor. Sí. Vamos a cargar, ¿eh? ¿Escucháis el animal? Qué bonito. Claro, no se escucha, tía. Pero lo voy a quitar para que no chupe. Es que me pongo nervioso con tu mano. Se nota que ya ¿Qué va más hizo? lentillo, tío. Vamos a cerrar sin querer. ¿Qué es eso, tío? Bueno, esto te voy a regalar un móvil, elegir que me salga del giro a mí. Qué bonito, tío. Espérate, que quiero sacar el móvil. ¿Pero eso qué es? Mojón de dinosaurio.
Es un mojón de dinosaurio. Es bajo, ¿viste? Buah. Escúchame, he visto algo raro ahí asomándose. Mirar esto. Por Dios. Estamos en la nada. Madre. A ver si te rozas con un ortigo, ¿no? El mojón de dinosaurio lo he pisado. Y digo para los niños de mi clase que ven estos vídeos que estoy un poquito resfriado, pero bueno, hemos ido de viaje. No hay verde. Vamos a ver dónde nos esperas esto. Madre mía. Te caes y un poquito muerto, ¿no? Diría yo. Qué bonito los pájaros, ¿eh? Hostia, ¿habéis visto esto? Como una piscina, pero reabandonada, ¿eh? ¿Habéis visto el agua que está...? Mirad eso, ¿eh? Mirad la piscina está... Mirad la piscina está comida de valla. Vamos, mirad chicos qué plantas más raras. Mejor no tocarlas. Está repleta, ¿eh? Vamos. Y cuidado por donde pisáis también. Está chulísimo. Guau. Pero ya nadie al camino de Santiago desde nada. Llevando por el río Granadilla ahí. A ver, choca. Espera que nos vamos a adentrar al bosque, ¿eh? Pues sí, eso mismo ha dicho José. Digo, José, ¿dónde estamos? Y dice, en medio de la nada. Pues sí, estamos en medio de la nada. Vamos a subir esto. Espera, que hay un cartel que dice algo. Mucho texto, ¿eh? Xamento Galáctico Romano del Monte Señorino. No sé si de esto se puede mostrar. ¡Guau! Mirad esto. Es que no sé. Es que en cualquier momento me puedo caer. Imprima con la tabla en las manos. ¿Me ayuda? Esto no se puede, ¿eh? Vamos a hacer un truquito. Uf. Está todo difícil. Saluda, hija. Qué peligro, ¿eh? Escaleras de piedra. Tiene botas de agua. A ver si te encuentro. De verdad que no sabemos ni dónde estamos. Lo estamos viendo con el GPS, oye. ¿Qué GPS? ¿Ah, no? Hay que quedarse con el camino, ¿vale? Ah, que no están usando el GPS. Pues entonces podemos perdernos aquí. Yo es que tengo ganas de ver todo. Qué maldito peligro. Las piedras tienen mucho musgo, resbalan mucho y además tengo una tabla en las manos. Parece un huevo de codorniz. ¿El qué? Ahí un trozo de césped parece un huevo de codorniz desde la perspectiva de la Yo no tenía frío así, amor. No, ahora porque subí esta mejilla. Pero son escaleras de piedra. Literal, que hay un saltamonte y tiene largo. Ay, no te quiero echar. Dices que no. Que Uf, vamos a a mí bajar. me llama mucho la atención más. Aquí estamos desde aquí arriba. Vamos para abajo. Uy, Hija, ya casi me caigo. vas grabando, pero mira también. Ya no te va a caer. Que no hace falta que mire a través de la tablet. Ya. Vamos, nos vemos en otro sitio en 3, 2, 1. Nos estamos adentrando en un maldito bosque. En un maldito bosque. Pues hay muchos saltamontes, ¿eh? ¿Cuántos bichos tendré en la pierna ya? Bellotas, sí. Está petado de bollota, ¿eh? ¿De bollota?